Snăn êlâo hĭn kâo ăt mơ̆ng bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê êpul anak jih jang Dega drei. Hlăm čar Dap Kngư, leh anăn čar Siam, hlăm čar Amêrika. Msĕ si hlăm phung drei, drei jing phung anak čô Aê Diê, drei đăo leh Aê Diê. Kơ klei mrâo mrang jăk, si pia klei mrâo mrang jăk, lăm pia Tin Lành. Snăn tơdah drei mâo klei đăo kơ Aê Diê drei jing, msĕ si klei sui, si klei blŭ. Drei sa klei khăp, sa ai tiê, sa mngăt, sa ƀaptem. Snăn, jih jang phung găp djuê anei, jih jang Dega. Hlăm klei blŭ anei, klei Aê Diê blŭ jih, si ñu blŭ klei khăp. Mrô sa klei khăp. Si ñu pia klei khăp, ih thâo mơ̆? Drei đăo Aê Diê drei mâo klei khăp, hdơ̆ng găp drei, drei đăo Aê Diê mâo klei khăp. Srăng pia kơ ayŏng adei mah jiăng amĭ ama, leh anăn djăp mta, ñu klei srăng pia klei khăp ñu kluôm kluôm. Ƀiădah hlăm klei khăp anăn drei ăt mâo mơ̆n, mâo klei drei ruah ñu. Snăn. Ƀiădah anăn hĭn leh, phung drei đăo Aê Diê, phung anak jih jang Dega drei. Yuăn pia msĕ si Tin Lành. Yuăn pia nói chung là Tin Lành, Tin Lành, klei klin jih jang leh klei đăo, klei mrâo mrang jăk. Snăn. Tơdah mâo mơ̆n sang Aê Diê, ra, snăn leh sang Aê Diê, msĕ si phung, msĕ si phung dôk Ngũ Tuần, msĕ si phung Khok, snăn. Tơdah drei hlăm ti êngao drei ăt mâo mơ̆n klei khăp ñu. Ƀiădah drei amâo djŏ si klei khăp, msĕ si drei êpul, klei mrâo mrang jăk, drei čăk jih jang drei. Leh, kâo bi hmô, msĕ si dôk čar Siam anei. Ñu amâo mâo, msĕ si kơ rŏk phung klăm. Snăn. Ƀiădah, ñu mâo trăn, ăt phung Khok, ăt mâo phung, msĕ si Công giáo, đạo Phật giáo ñu lu yơh. Snăn. Ƀiădah anăn hĭn, anak jih jang Dega drei. Ka mâo klei khăp, anak jih jang Dega. Hdơ̆ng klei đăo drei. Hdơ̆ng phung anak jih jang đuĕ drei mơ̆ng čar Dap Kngư dih drei mơ̆ng anei. Leh anăn kăn thâo msĕ si pia thâo ruah mơh kơ klei drei hdră êlan drei nao. Msĕ snăn. Kyua anăn yơh, msĕ si Aê Diê ñu dôk kơ drei. Đa snei, đa snăn, đa sĭt, đa dŭm ta. Msĕ si drei lač jing anak Dega. Tức là drei yơh, si anak Dega, klei arăng khăp, arăng čăm biêng tĭng nua. Mơ̆ng ala čar Dap Kngư dih. Leh anăn hruê anei leh kăn thâo Dega mơh. Wah. Amâo mâo tui mâo Dega ôh leh kơ hruê anei. Tơdah drei blŭ snăn, drei hngah kơ Dega, drei či hngah Aê Diê leh yơh. Drei mnuih Dega, dơ̆ng mơ̆ng đưm mơ̆ng đă đă hlâo leh. Leh anăn arăng mă anăn, msĕ si sang Aê Diê Dega. Sang Aê Diê Dega. Snăn. Snăn hĭn leh mâo lu klei, mâo klei truh lu klei čăm tŏm msĕ si đa hngah. Hngah klei mă bruă hdơ̆ng anak jih jang Dega. Amâodah Yuăn pia mặc dù msĕ si ñu mthê mơ̆n klei anăn, hội, giáo hội ñu anăn. Amâo pia anăn, sang Aê Diê anăn. Ƀiădah drei phải mâo klei mguôp. Ƀiădah drei sa Aê Diê, sa Yang Krist, sa Yang Mngăt Jăk, sa ƀaptem. Tơdah ih ka čiăng, ih amâo thâo. Ya dôk ih čiăng klei djă bruă, ih mă. Pô djă bruă dôk ti anăp, brei thâo bi klă klei bhiăn. Tơdah ih amâo thâo ôh klei klă, klei bhiăn, msĕ si ih jing khŏ ti pô. Đei pia khŏ, Jrai pia hưt. Ih srăng hưt yơh. Snăn. Ƀiădah ih amâo thâo ôh klei bhiăn, klei sang Aê Diê anăn. Anăn anei ênuk đưm đă hră êlâo, Y-Pôl tŏng blŭ leh. Đa kâo tui Pôlô, đa kâo tui Apôlôs, đa kâo tui Y-Pêtrôs, đa kâo tui Y-Yôhan, snăn. Mâo klei blŭ jing jing, ƀu djŏ snăn ôh. Jih jang Y-Yôhan, Y-Pêtrôs, Pôlô, leh Sôpha, jing dôk mă bruă Aê Diê ai. Mă Aê Diê ai. Ƀiădah sa hdră Aê Diê dah, ƀiădah klei dah bi tuôm wĭt, dah kăn klei bi tuôm wĭt. Anei ƀu djŏ anei mâo klei bi kah. Dah anei mâo mthê ôh, drei ngă klei bi kah msĕ si phung ñu pia klin. Klei đăo phung klin, si ngă klei đăo phung klin pia dôk cộng sản anăn. Cộng sản lĕ msĕ si ñu amâo mâo mă pô anei mă pô dih, ñu lač ñu amâo mâo yang ôh, ñu pia dôk vô thần. Snăn. Snăn, vô thần. Čiăng kkuh kơ rup ñu, tui hluê đảng ñu, anăn dŭm bi kah, kah ñu brei ti ih, bi kƀĭn, bi mguôp, bi tao. Leh anăn phung anăn yơh, duah iêp, duah ksiêm, duah ngă kơ phung anôk ayŏng adei mah jiăng, duah kčŭt kơ anăn. Anăn jing bruă anăn bruă yang jhat. Bruă Satan, amâo djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê ôh. Anăn hĭn, ară anei hĭn, ƀă drei anei msĕ mơh. Ƀă drei anei. Tơdah drei ngă snăn, drei mâo klei bi kah mbha, klei čŏng, klei ăl, klei nač, hdơ̆ng drei. Anăn jing amâo djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê, bruă mơ̆ng klei ih mĭn ih pô. Snăn. Bruă klei ñu mĭn ñu pô, amâo djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê ôh. Tơdah trường hợp drei mâo lăn ala knŭk kna Dega drei si ngă. Lăn ala knŭk kna ñu jing sa. Ƀiădah hlăm čar Dap Kngư anăn, ñu mâo dŭm boh kwar. Sa kơ lăn pia tỉnh ñu, dŭm boh kwar. Năm boh tỉnh hă, kjuh boh tỉnh hă, êma boh tỉnh hă. Arăng brei sa. Djŏ mơh dôk kơ Kon Tum sa anôk tổng thống mơh, Pleiku sa tổng thống mơh, leh anăn Dak Lak sa tổng thống mơh, Lâm Đồng sa tổng thống, djŏ mơh jăn hă. Amâo djŏ, sa. Sa lăn êa. Pia sa ñu pia một cái nhà nước, sẽ là cộng sản anăn hĭn. Bắc Nam ñu pia một nhà, chỉ có một nhà nước, một chủ tịch, một tổng bí thư, si snăn kâo bi. Ƀiădah phung jih jang ƀuôn sang ñu, phung cán bộ ñu mă bruă ñu khăp, ñu mâo khăp knŭk kna. Tơdah ñu amâo mâo khăp knŭk kna anăn, ñu amâo djŏ, ñu amâo djŏ bruă mơ̆ng pô mjing lăn ala, snăn arăng khăng kui ñu. Drei anăn msĕ mơh drei. Drei jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dega drei. Drei mâo klei khăp kơ pô păn bruă, pô mă bruă. Leh anăn si hdơ̆ng khua pô mtô, khua mtô drei mâo klei khăp mă bruă klei bi čŭng bi đru. Ñu pia đa sa khua sang yang, đa pô mtô, đa khua pô mtô, snăn ñu mâo bruă mthĭn si. Kâo yăl dliê kơ diih snăn. Čiăng ih thâo hluh, čiăng ih thâo săng kơ klei anei. Drei hĭn lu, drei dôk brei mâo klei bi kah, ktang snăk. Brei diih răng klei bi kah. Klei bi kah anăn amâo djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê. Klei anăn jing bruă mơ̆ng klei. Bruă mơ̆ng klei mĭn ih pô. Snăn kâo ăt bi mni jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê, kkuh kơ jih jang Dega drei, dôk hlăm klei knap mñai, hlăm klei ala čar Việt Nam, ala čar Amêrik, snăn kâo bi mni. Amen.